Ada lugar insagana ni Jesus sa manubot, lugar apag sasarakan, dagiti nay salakan, ti singgalot tay mapukaw, dito'y lubong nga ayan, ngem adala eng napintas, isut gloria naragsak, jay gloria ma sarak tayto, kabsatin patpateg tayo, ketin tayton agmay-maysa, agdayaw ken agkanta, ti singgalot tay mapukaw, dito'y lubong nga ayan, ngem adala eng napintas, isut gloria naragsak, tunggal maysa ayabana, at tumipon jay gloria, ragsak tuna waninggana, makipagyan ken Jesus, ti singgalot tay mapukaw, dito'y lubong nga ayan, ngem adala ing napintas, isut gloria naragsak.